Joto no phai kaham Bru TV digital media channel wo, akhe tini ni bo video chung khupor khnama khe, chini Tripura hathái ni khupor se, chini Tripura hathái ni blong brouh thu kenoi chini India haktor ni government bai khe agreement sign khemo mane khupor. Nrao joto pho no bo khupor khnasaopaimo pho no ongmai ou. Akhe tini yo bo khupor ni bsing yo chung bo agreement sign ongmo ba tma bo panda wo sign onglai phi mi, bo agreement sign ongpaimo ni yakgu wo le tma bthaima mai nai hala, abo joto kau sungma rao phai ye thanng ou, abo rao no se tini bo video chung sisa short khe ye mchi ye nailai na. Khe bo agreement sign ongmo khe miya bo bdu sal Wednesday, 4th September 2024 bo sal wo jang chini Tripura hathái ni blong brouh thu dol noi keha, akhe jang chini India haktor ni government keha. Chini Tripura hathái ni blong brouh thu le buktui buktui hing khe bo ATTF bai NLFT rao. Chung joto tini bo ni full form si khna hing ye ang asa khe ou, bo NLFT khe bo National Liberation Front of Tripura, akhe ATTF khe bo All Tripura Tiger Force. Khe bo blong brouh thu kenoi bai chini India haktor ni government ni bsing yo se agreement sign ong ou miya wo chini India haktor ni Home Minister Amit Shah ni buskang wo. Akhe bo agreement sign ongmo wo le bo blong brouh thu kenoi ni bsing yo total member le khrup suh kha hing khe 328 members tong ou, khupor phaimo ni deing yo khe bodei khe tini khupor le phai ye tong ou. Khe boro wo bo blong brouh thu kenoi rao, brao tini 35 years tui tini khaukchoi ye blong wo tini tongcha khe ong ye brao haba laphaimo ni yakgu wo pho no tini asuh mungha pho no uang khe bthaima nuh ya, tini mungha result asuh kaham khe mai ya, abo suh chouh se thaoh ya. Tini yo brao ni influence kroi ongruh ongruh ongmo rao joto no tini nai ye chini India haktor ni government bai agreement khemo klái ou, bodei khe chung tini hingmai ou. Khe boro wo brao agreement khemo le tma bo panda agreement khe phi, bo le chung tini sisa le mchimai ha, brao ni influence pho no tini bang ya ongsa ye thanng ha, akhe brao tini blong wo tong ye haba lamo bai asuh mungha bthai mai ya, bo ye brao chini India haktor ni government bai agreement khe ha, are hing ye chung tini hingmai ou, bodei khe mchima phai ye tong ou. Akhe boro wo agreement khe paimo ni yakgu wo brao le tma profit tongphi nai, abo pho no tini yo chung tini sisa mchima phai ye thanng ou. Khupor ni deing yo ong khe bo brao ni tini tong ye chá ong naima, akhe brao no uang khe le tini rangkhau poicha akhe le tini ri yag ya ong nai, arphuh no tini total wo 2500 crore investment khe nai chini boro wo Tripura hathái wo, abo ro wo no brao no pho no tini samung tang naima bser jora ri yag pho no tini tong ou, bodei khe khupor phai ye tong ou. 2500 crore le je khe pho no investment khe nai total development project rao wo abo rangkhau poicha no samung wo thepha nai. Akhe bo 328 members, bo blong brouh thu kenoi ni members rao, brao ni background, brao ni skang ni tini lai ye thanngmo bosi rao wo brao tma samung tang ha, akhe brao ni record rao totally kroi ong nai, brao kaham khe no tini nung ang tongmo dei khe tini civilian rao kaham bri khe tong ye tang chá, abo dei khe no brao tong ye thanngmai nai, brao ni against wo mungha tini criminal record rao kroi ong nai, bodei khe brao ni baoh panda tini profit tong ou, akhe brao tini gbangma bo development project rao wo samung tangma brao ni baoh panda wo bser pho no brao mai pho no tong ou. Bo se ong ha brao ni tini profit, brao chini India haktor ni government bai khe ye brao agreement khemo ni bthaima brao maimo le. Akhe bo ATTF hing di, akhe NLFT rao hing di, brao no chung tini nai ye nai khe, tini record ni deing yo ong khe bo 1988 bosi rao wo bo ATTF se skang kha ou. Akhe abo ni yakgu wo bo NLFT 1989 bosi yo khe bo NLFT pho no tini kha ha. Khe 35 years tui tini khaukchui ye blong wo brao tong ye haba lamo bai brao tini yo mungha pho no tini haba brao ni naisuhmo brao tini mai ya ongpai ye tong ou. Boro brao naisuhmo rao le tma? Brao khe greater autonomy nai ou, akhe chini Tripura hathái no separate state khe ni nai ou, brao ni naisuhmo rao. Arphuh no taoh le brao chini India haktor ni government bai khe agreement sign khe no brao mainstream wo tini civilian bai khe tong ye tang chá, abo dei khe brao tini tongmai nai ha. Khe bo se miya wo bo 4th September 2024 wo agreement ongmo mani khupor, bo no tui ye chini India haktor ni Home Minister Amit Shah bung tini sakhlai ye khnari ou. Chini India haktor ni Prime Minister Narendra Modi ni leadership bini tuithemo ni bsing yo chini North East no tini bo blong brouh thu kroi khe ye kchangmo ma tuibi mani baoh panda wo tini bo chini Tripura hathái hing di, akhe tre tre chini North East ni gbangma hatheh wo blong brouh kthu rao bai khe bodei khe agreement sign khemo, tini 12 agreement sign khe ha, akhe boro wo blong brouh kthu rao surrender khenaima 10,000 members tui boro wo tini surrender khe phrung ha, bo chini North East manang wo are hing ye chini India haktor ni Home Minister Amit Shah bung sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe sei boro wo miya 4th September 2024 bo sal wo chini Tripura hatheh ni blong brouh kthu kenoi bai chini India haktor ni government rao tini brao agreement sign khemo mani khupor akhe details phaimo rao. Khe nrao bo khupor no tui ye tini bchi souh yagmo ma rao tong khe tola wo comment section rao wo comment khe sungmai ou, ang abo ni reply ri ni saohthaih nai. Akhe taoh wo ni jora wo bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di. Tola wo je mungha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like, ang no tre bodei khe hama no ni khupor rao no thum ye nrao joto bai salai ma khnalaimo kha bahcha ri ou, akhe tini ni bo video le asuh no. Malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na. शुरुआत त्रिपुरा के समझौते से ही हमने करी थी। 2019 में NLFT SD समझौता हुआ, दूसरा समझौता भी त्रिपुरा से ही हुआ, ब्रू रियांग समझौता हुआ, फिर बोडो समझौता हुआ, 21 में कार्बी समझौता हुआ, असम का 22 में आदिवासी शांति समझौता हुआ, 22 में ही असम मेघालय अंतर्राज्यीय सीमा का समझौता हुआ, 23 में असम अरुणाचल सीमा का समझौता हुआ, DNLA शांति समझौता 2023 में हुआ, United national liberation front, UNLF शांति समझौता 23 में हुआ और उल्फा का भी शांति समझौता 23 में हुआ है। 24 में चुनाव के तुरंत बाद आज ये समझौता हो रहा है, इसका मुझे बहुत बड़ा आनंद है। बीच में भी त्रिपुरा का समझौता एक हमने किया था। अफस्पा भी पूरे त्रिपुरा से हमने उठा लिया है और पूरे नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र से भी अफस्पा का एरिया हमने कम कर कर सशस्त्र बलों की जगह विकास के माध्यम से नॉर्थ ईस्ट की जनता और विशेषकर आदिवासी समूहों के लिए मन के दरवाजे खोलकर संस्कृति, भाषा, पहचान, ये सारे मुद्दों को समाहित करते हुए, इसको सुरक्षित करते हुए एक समग्र नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए हम संकल्पबद्ध हैं। ये सारे शांति समझौते जो होंगे, उसमें उस क्षेत्र के विकास और हथियार उठाने के कारणों को निर्मूल करने के लिए हम हृदय से संवेदनशीलता के साथ प्रयास करेंगे। हमने 250 करोड़ रुपए का पैकेज इस क्षेत्र के विकास के लिए एक मंजूर किया है, जिससे आपके मन में जो कसक थी कि एक क्षेत्र का, विशेषकर आदिवासी क्षेत्र के विकास के लिए कुछ हो नहीं रहा था, वो कसक को हम समाप्त कर पाएंगे। चाहे बोडो समझौता हो, चाहे बाकी सारे समझौता हो, चाहे ब्रू रियांग समझौता हो, हमने हर समझौते को जमीन पर उतारा है। और ये हमारी सरकार का इतिहास रहा है मोदी जी के नेतृत्व में कि समझौता कागज का टुकड़ा नहीं होता है, हृदय की भावना होता है। और इसको हमने जमीन पर उतार कर दिखाया है। आज हजारों ब्रू रियांग भाई अच्छे घर में रह रहे हैं, इनके बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, अपने अपने धर्म के हिसाब से वो अपना आचरण कर रहे हैं, उनकी रोजगारी की चिंता हो रही है और भारत सरकार की सारी की सारी 300 स्कीमें उनके लिए आज प्राप्त हो गई है, इनकी प्रायोरिटी भी तय की है। और मैं विश्वास दिलाता हूँ और त्रिपुरा टाइगर फोर्स और NLFT के सभी साथियों को कि हम समझौते का full stop coma में पालन करेंगे और आपकी सभी अपेक्षाओं को गृह विभाग परिपूर्ति करेंगे।